Tlata n tikliwin, mačči yiwet, mačči snat, iwumi d-ɣrant tlata tamiwin n tsertit akken ad d-ilint ass n 20 yebrir di Tizi Wezzu, ilmend umulli wis 35 n tefsut n 80 neɣ tafsut Imaziɣen. Tikliwin-agi neɣ timesbaniyin-agi ad d-ttwaheggint sɣur imeɣnasen ukabar le RCD i d-iɣran akken ad d-tili tikli di tesdawit Mulud Mɛemmri di Ḥesnawa ɣef 11 uzal, mebla ma iban-d anda ara terr. Tamesbanit nniḍen neɣ tis snat, d tin i yenwa umussu n MAK ad d-ddun deg-s imeɣnasen-ines. Ula d tagi ad tebdu ɣef lewhi uzal zdat tesdawit n Mulud Mɛemmri di Ḥesnawa, alamma d axxam aqdim n tɣiwant n Tizi Wezzu. Amussu nniḍen iwumi qqaren Initiative Citoyenne yeɣra-d i tikli nniḍen ar gar iberdan neɣ le carrefour Meɛtub Lwennas, alamma d talemmast n temdint, akken d-iɣra diɣenni i uḥbas ɣef lxedma neɣ une grève générale. Aṭas n leqdicat nniḍen i yebdan yakan, u diɣen ad d-ilin ilmend usmekti n 20 yebrir 1980 d wayen d-iḍran deg-s. Axxam n yidles Mulud Mɛemmri yebda ass n larebɛa leqdicat yemxalafen icudden ar yidles akked lḥirfat, ccna d wayen nniḍen. D leqdicat ara idumen alamma d 25 yebrir. Ass n 20 yebrir, ad d-tili diɣen yiwet n tejmilt i yimeḥbas n 80 di Tagmunt Ɛezzuz di tɣiwant n At Meḥmud di tama n Bni Dwala. Ɛla ḥsab akken ɣ-t-id-nnan deg umkan, azal n 12 imeḥbas gar 24-nni i d-iɛeddan di Berwagiya ad d-ilin i temlilit-agi-ni ur tt-icban ara uqbel aya. Belqasem Muḥend Saɛid seg Tizi Uzzu.